Kilometer wise khe borok ang simi joto leader tongo borok rang mano hinwi sao. Kebo tang siko hai chini kwbangma West ni district. EPF. Hwnkhe tei chini ESI, kwbangma abo hairok da. Tei abo hairok chwng manya. Tei chini abo to government under chini to bwla. Norok ki contract da? Abo contract basis o tongo. NHM ni under abo government undertaking. Tei abo 5 bosor ni abo hai borok khlai laijak. Tei phiya bo tabuk swk jora chini wngkha 5 bosor complete wngkha. Abo hai hwnkhe phiya chwng 5 bosor complete wngphano, tamsani chini o je manthairok chwng tabuk swk jora manya kho. Abo hai ta hwnkhe khoroksa khoroksani EPF borok account swlamdi office ni hoite. Swlamdi oi baksa baksani account rogo rang dai rwo. Kebo 10,000, 15,000, 20,000 phiya borok rang dai phano balance chwng nugwi tong phano abo approval diya tei office ni hoite hwnkhe borok abo withdraw khlai maya hwnkhe chwng o jaga o chini sara Tripura o 102 ambulance prai 50 ta moton tongo. 50 ta ambulance o chwng prai o jaga 350 hoite 400 employee tongo. Bo chwng maximum borok no chwng tabuk swk jora prai 70% borok no chwng PF manya kho. PF manya kho bo hai ta. Hwnkhe tabuk norokni je malkhung yakhe ba, o sakhamya rwkhanai malkhung yakhe ba 102, jeta emergency o nangkukmani ambulance, emergency o bui call khlai khe norok mane malkhung je thaio call khaio ar thangwi sakhamya rwgwi rwkanani obo hai uansukjak da na yakhe bo pura puri stop da? Totally stop wngjak. Sal bwswk romwi tongnai abo? Stop wngjak. Abo sal bwswk bolte chwng miya thalai khe borok office bai discuss khlai lai kha, phiya office phano chwng bai kaisa compromise kaham riya. Aboni bagwi jeswk jora swk chini demand no chwng mane manya, ba chini manthai no chwng manya, amswk jora twi chwng bondo khlai lainai. Abo hai khe chwng salaijak kha ta. Hwnkhe miya office bai kok salaiya kwrwi, abo haino office to kunu karon gosiya. Service bondo khainani bagwi. Hwnkhe chwng aswk 5 bosor dhori kosto khai phaiwi. Borok bahai khe gose tongmanai hinwi chwng miya chwng jotono je chini employee rok chwng miya jotono thalai kha palai molai thanglai koi chwng office o kaisa application kao kha ta. Acha, nwng tabuk bortoman nogo tong ya khe ba nini je thaio tongo nogo, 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 joto 70% driver joto nogo na? Joto, joto nogo, kebo phano service o kwrwi. Hwnkhe by chance norokno gari oino malkhung motor ya khe ba driver o gari no ya khe ba malkhung no use khlai khe norok bo lama rok no? Abono joro kebo amo hai use khlai khe chwng borokno kaisa kunu kaisa, kaisa raida twi chwng borokno kaisa action man halainai ta. Oh, hwnkha khe tabuk sak jora twi khai norok jani ja nogo nokhoro bang thangbai kha na gari yakarwi? Jani ja o. Gari hwnkhe jani jani station o. Kaga, kaga. Jani ja station o kabui no chwng. Jani ja station o no gari tonwi chwng nogo phailai kha ta. Obono twi health minister rok bai le bobo hai norok discuss jang kha hai se. Health minister bai de. Chwng to joto chini NHM rogo PF office rogo joto jaga thang kha, hwnkhe even obono twi chwng tabuk case bo khlai tongo ta court o. Miya le bo adhikari bai malai norok? Miya hwnkhe chini head office ni je khoroksa leader wngjak kotor, HR hwnjak bono. Bo bai chwng kok salai kha. Hwnkhe bo bai kok sala koi, bo high authority no bo sahor kha. Norok memorandum rok submit khe khlai kha? He? Memorandum rok swimung le rw rikha? Jotono sa, jotono sa. Acha, thik ache. No, nang khai tei kwrwng phinai do. Acha, hwnkhe obo se tabuk se nwng kok sai tongmani. O kok se record khai tamo news o rwnai dada na re hai. Abono nono ang sanai, paithak sanai tongo. Nwng gosi khe rinai, nwng ta rwdi khe to riya. Chwng swngwi no khlaio. Kok, abo to kok to rwna nangla, tamo khai kok riya phano. O, de, thango. Miya to norok thang thang khaino video sajak tongo, hai phano ang o spot o kwrwi bani thani srai srai wngkha. Aboni bagwi obo o record khlaijak je nwng bai ang kok samani o kokno chwng publish khainai, objection tongkhe ba tongo, sadi kwrwi khe bo kwrwi. Abo je, o je miyani je chini video footage kok aborok to rimano, voice record to aswk nanglak bwla. Bahai khe himale o video manmani abo ang o spot o kwrwi, o spot o kwrwi hinkhe abono ang ani sakphang soiya ta. Haini bagwi je srai srai. Kunu ya, chwng ya, kumuni news o nahaka, hwnkhe kok tipano bongno samani hwnkhe borok jora kwrwi bagwi phaimaliya. Borok bo nang haini kok ya. O spot o tongna nango, baithang. Kok bujidi. Acha, acha, acha. Bahai khe himale obo hapangni kaisa je raida rakhokjak, aboni bagwino chwng O kerong phinjani bagwi no kwrwi hinkha khe srai srai khe ma khlaio, confuse wngya tei jate. Oh, acha, acha, acha. To ridi wngkha bo tamo tongsa. Okay. Thik ase. Abo to chini abo to chwng. Norok to khogwi khlai maya bla mo. Thik tongo. Prai 5 bosor dhori chwng abo haino khub ekta kosto ono choli tongo. Tamo khe chini abo jephuru 102 ambulance launch wngo. Abo 2020 o launch wngo, jephuru corona ni period choli tongo. Aphuru o ta, aphuru simi no chwng khub ekta kosto khe phaio, hwnkhe chwng chini tabukni je CM, borom gwnang Doctor Professor, chwng bo bai bo khub kwrwngnani bagwi chesta khaikha. Appointment rok no halaikha chwng thangwi. Kwbangma chwng assembly rogo bini aro malaini bagwi kwbangma chwng mane je kaisa law ni right tongo chwng o hai kwbangma phailaikha, phiyaba chwng kunu kaisa bo bai malainani sujuk manliya. Bono chwng NHM rogo, NHM to chwng onek bar thangkha. Acha, tai, tongori, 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 sorry. Kebengma khlaikha. Tai khe swngmung, jokhon norok join khlai phuru, norokno joining letter ridi? Joining letter kun phan riya, salary slip bo riya. Just no kagoj kaisa ri rw absite. Kuno agreement to tong, o jorao je bisi ba pai thangma yagulo chwngno manarwk phinai ba chwngno norwi mangla. Abo hai kun kwrwi, abo hai kun kwrwi. Abo hai kun kwrwi. Acha, acha. Abono try khaina muchungo. Just chini kaisa ID card tongo, amswk no. Abo hai ta. Kwbangma tai a jaga o chini je tabuk je contact je chologwi tongnai, bo to Ashish, bini mung khe Ashish Saha, tai Omolesh, obo hai khe borok khoroknwi khoroktham khe miliwi o tent no chalogwi tongo ta. Hwnkhe borok obo haino staff rok bai kwbangma misbehavior khlaio, kok samarok obo hai ta chaya mang tai. Okay, borok mo ang nang khai tai se kwrwng phinai do ulo. Acha, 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 do, do, do. Mani bari no, salary ni bari no, kilometer wise khe borok relief o je jaga tongnai ang simi je joto relief o tongnai borok rang manai hinwi sao. Kebo tabuk suk 1 taka phano rang maya kho. Hwnkhe chini kwbangma je West ni district coordinator chwng bo contact khaikhe bo kono kaisa response kaham riya. Bono kaisa bill pathokhai bill mai hinwi sanai. Rikha hwnkhe bo wngya bo tisa rwnai teibo nangnai kwbangma bokhor sokor sai tongo ta. Hwnkhe staff rok bo chini district ni coordinator bo to district bai, district wise bo choliwi tongo, phiya staff bai khoroknwi kok kaham saya, kwbangma harassment khlai tongo, borok no bo hai mang khlai tongo ta. Hwnkhe chwng oboni bisingo o jora kosto khe chwng tongo, jora jora chwng hobong ma chaya ma thuya abo hai khe mang service khlai tongo, abo hai ta. Abo hai khe choli tongo, phiya tabuk suk jora chini dukho, kebo tabuk suk jora sai manai kwrwi kho. Phiya chwng a kono bui bai bo chwng sob somoi jora jora chwng share khlaiya, phiya bui chwngno nukha hwnkhe.